koinai chini senior leader, chini Joypurno Jamatia, tei bo chini Pranita Bipra, chairman. Ani bagwi bono bo belai khe paiphlaiya tei hamjakma maya. Hingke puila bono, obono ang kisa pes khainai, chini sangathanik tei prosason, obono twi kisa. Hingke chwng tini Tipra Motha tei TWF jugalwi tini oro Songrom Primary Committee achuk laimani. O meeting ni bisingtwi chwng puila ono chwng Bubagra Maharaja no chwng oroni primary committee ni bisingtwi belai khe paiphlaiya tei hamjakma mai phaiwi tei bo boni sorir susto khe chwngno kaham kwrwng khai chubani bagwi chwng mwtaini thani ashirbad ma sanlai, sanlai. Hingke tabuk chwng thangnai o 2023 chini Tripura Bidhan Sabha nirbachon. O nirbachon o chini Tipra Motha ni theke chwng bwswk 13 jona chwng MLA manlaikha. Hingke bo kaisa itihas. Jei matro 1967 sal theke chini o Tripura haste o ancholik party jonmo namani pore o tabuk ei thangnai 2023 Tripura Bidhan Sabha o no mamlai sai kwbang kuk seat manwi kaisa ancholik party Bidhan Sabha o seat narwkmani. Bono chini Maharaja ni kaisa obodan. Hakhe chwng tini o nukha, jara national party khainai rok ba jatiyo stor jara party khainai rok, boroni se chwng laiwi chwng tini ei Tripura rajyo o Tripura Bidhan Sabha ni kaisa neta chwng tini wngkha chini Sir Animesh Jamatia, Debbarma. Bono tabuk Tripura Bidhan Sabha nirbachon ni wngwi birodhi dol ni neta chini Tipra Motha ni dol. Hingke chwng oro kha thwijaknai kwrwi. Jehetu chini Tripura rajyo o 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo tabuk sakha hingke jehetu double engine, ekdik diya rajyo sarkar o tabuk bortoman sasok orthat BJP tongo, teibo kendro sarkar o tongo. Tongmani bising phano borok khub kom seat ni bisingo borok sarkar o phaikha. Belai khe serious. Joto bwkha kuphur bai twi tongnai takhuk bukhuk ani okra chakra rokno, rokno, block president rokno, jotono no ani bektigoto bhabe tei party ni rokno hambai jotono hambai. Chwng tini kwbangma jora kok salaimaya, kintu sajaknai tongo chini kwtal kwtal kok ba kwcham kok phano pogwi thangmani pha tongo. O bisi rokno twi chwng jotono muitok khaini bagwi ang kisa sa share khaio. Tabuk chwng chini tangthai bwskango kwbangma samung tongo. Chwng kaisa uansukthai kwlaio. Chini ancholik dol, ancholik dol twmabo? Ancholik ni naharmung tamo? BJP ni naharmung tamo? Chini Tipra Motha naharmung tamo? O jinis no se chwng buchigwi yapri rwlai. Chwng tabuk situation tabuk choli tongo. Chwng kwdwkma bisini Kokborok Roman horop script bai chwngno swikriti ma rwnai sorkari babe. Hwnwi chwng thangnai 1968 son sini je andolon khaimung khaimung 2023 jora andolon khailai tongo. Kintu chwng jara ancholik khainai dophani bang jara bobiswtni bagwi movement khai tongnai, abo jora khailai tongo. Kintu BJP khainai rok, BJP khainai rok chini Tiprasa wngwi tabuk jora o ang bai Kokborok je bhasha Roman horop script no tabuk National Party khaio hwnwi borok chwngno birodhi khai tongo. Chwng tabuk bwskango chini sara Tripura o kaisa kotorma movement chainai tei chini elaka o haino jaga jaga o chwng gram basi wngwi, gram ni borok wngwi, para ni borok wngwi, elaka ni borok wngwi, Chwng gramo tongnai phano o Roman Braille script no chwng demand khaio hwnwi, support khaio hwnwi chwng jaga jaga o chwng movement lamung lai phai glai ani mote. Bwskango chwng bazar soba ma khainai, na uthang soba ma khainai.